Ora no e hoa mā, ko taku wero tuarua tēnei, e no mai haere mai ki toku wharekai. I haere au ki te mara kai, ke waho, a I tiki au I ngā hua whenua me ngā hua rako. So I went to the garden and I fetched some veggies for my tea tonight. And I've got ngā tomati, ngā korare, greens or silver beets, ngā pini, beans, ngā pi, e rua, peas, te kamo, or a type of kamo anyway, me kotahi ropere. That should be good tonight. Te whakatauki o te Umuariki, ko te kai o te rangatira, ko te kōrero. Ko te kōrero o ngā rangatira, ko te kai. I tautoko everything that Te Umuariki said about the meaning of this whakatauki. I would also add that for me, this whakatauki also reminds me of the importance of communication. Toku whakatauki that I've chosen for tonight. Ko te manu e kai ana I te miro, no nā te ngahere. Ko te manu e kai ana I te mātauranga, no nā te ao. And this is one of my favorites. It talks about, first I'll translate it. So it says, the bird that eats the miro tree or the feasts on the miro tree owns the forest, but the bird that feasts on the knowledge owns the world. And it is one of my favorite whakatauki. I really like it. It talks about the importance of knowledge, that it's good for us to expand our horizons, that the more knowledge we have, the more open and accepting we are of the world around us, and in return, the world opens to us. That knowledge opens opportunities, and I suppose that we should never stop learning, really, because there are so many benefits of learning. And it's never too late. Waiata time. I don't actually know many waiata aringa yet, so I'll treat you to a love song. Puti puti kanei hana e, maku koe kato e, mehe mea ko koe, taku taupu mau, iri rawa ki tēnei uma e. Ma te wā